Tere hommikust! Ma olen ametlikult otsustanud, et ma olen tagasi full vlogimise peal. Las ma seletan oma otsust teile. Ma sain selle pausi ajal, mis mul vahepeal oli aru, et mul ikkagi väga meeldib vlogida. Mul on kaks elu uuendust teile. Esiteks, mul ei ole endiselt uut kaamerat. Kui te näite võimist videot, asjad läksid käest ära. Ja olen uut kaamerat soetamas. Teine uuendus, olen massin uue raamatu. Koos Emma Chamberlainiga mul tund New Found raamatu Obsession. Mis ma sõnud, et ma olen alati raamatut lugenud, aga nüüd nagu eriti. Hetkel ma seda Harari 21. sajandi raamatut olen lugemas ja otsustasin sellise raamatu kasuks. Ja see põhimõtteliselt räägib, vähemalt ma nii palju kui ma olen aru saanud, see räägib, kuidas harjumusi oma ellu juurutada. Ma isegi käisin hiljuti sellest ühes podcastis rääkimas, kus mu käest küsiti, et mis on üks pool, mida see ei ole oma videotes jaganud. Siis ma ütlesin, et see on minu täiskasvanulik workaholic nerd pool. See on olemas, ma ei tea paljudest seda tähelepanda on, see on kindlasti olemas. Aga ma tihti seda ei näita, nii et see on mina olemas nerd. Ma juba ilmsel nädalal näitasin teile oma uut morning routine'i, mida ma nüüd tegema hakkan. No ma teiega, kui ma hakkan treeni tegema. Ausad hommikuminutid teiega. Ma ei taha treeni teha. Mitte miski ei sundid mind täna ärkama 7:30, aga ma tegin seda. Sest ma teadsin, et kuna ma saan täna vaktsiini, ma vist ei öelnud täna, ma saan täna vaktsiini. Ja sellepärast ma olen igaks juhuks terve homse päeva vabaks võtnud, et juhul kui mul peaks halb hakkama. Ja siis ma mõtlesin, et okei, täna, vabandust, viimane päev. Päris palju asju on vaja ära teha ja ma olin mingi Ma teen väga varase stardi oma päevale. Tavaliselt mu nagu strateegia on ärgata vara ja oodata, kuni ma unisusest üle saan. Ja ma ei saanud täna sellest üle. Ma otsusin, et see ei pea olema intensiivne. Ma kas või venitan. Ja ma lihtsalt väga loodan, et kui ma juba venitus ära teen, et siis äkki ma olen mingi, ma teen lihtsalt ühe planguga. Palun vaadake, kui moodne treeniriietus mul on lihtsalt... Wow. Ma siin hiljuti need biker shortsid asosest. Alla on mul basic top. See sweatshirt tegelikult haiseb. Ja ma pean seda pessu panema nii kui nii. See mõtles, et las ma lihtsalt higistan natuke veel läheb pessu. Ja siis on mul alati mingid imelikud sokid treeni tegemiseks. Nagu alati. Okei, hakkame treeni tegema. Väga kiire chat treeni tegemise koha pealt. Ma ei teinudki põhimõtteliselt midagi lõpuks. Ja see on okei. Ma ei ole sest väga palju rääkinud, aga mingi hetk mul oli nagu mega ebatervislik suhe trenni tegemisega, sellepärast, et alati ma jõudsin sinna punkti, kus ma ei suutnud teha. Ma vedasin hästi jõuksi kohale ja siis ma nutsin seal kuskil jõuksi vetsus, sellepärast, et ma ei tahtnud, ma ei jaksanud, see oli vastik, ma tundsin ennast halvasti. Sellepärast ma hakkasin kodus trenni tegema ja sen aru, et see peab olema nagu harjumuse tekitamise eesmärgina, mitte niivõrd kindlasti igakord trenni tegemisega. See on lihtsalt neile, kes võibolla on täpselt selles hetkes praegu, kus te üritate seda trenni omale sisse juurutada, aga see kuidagi ei lähe ja see ei lähe ja mul on aastaid see probleem on, et see ei lähe, nagu lihtsalt ei keri. See on ka põhjus, mis ma selle raamatu ossin, sest ma loodan sealt nagu mingit lisaabi saada, et kuidas selliseid tervislikumaid harjumusi enda rutiini saada. Et jah, ma olen nii väsinud, ma võiksin minna reaast magama tagasi. Ma reaast kaalun seda praegu. Ei. On aega suuda tõsista asjade juurde. Ma tahtsin pigemalt rääkida teile sellest, mis täna hommikul juhtus. Ma nimetan seda selleks, kui sul on tehtud päevaks kõva plaan ja sa ei ole võimeline seda teostama absoluutselt. Ma olen loonud süsteemi, mis kuradi süsteemi ma loodan? Ma ei ole loonud mingit süsteemi. Ma olen omandanud tehnikaid, kuidas endale päevadel iseendega toime tulla. Esimene samm. Kui sa oled nagu mina, siis sa oled loonud endale väga detailse päevaplaani. Esimene samm on aksepteerida, et sa arvatavasti ei jõua kõike tehtud. Teine samm, prioritiseerida oma tegevusi. Omg, ma nägin seda TikTokis, las ma demonstreerin teile. Ma vaatan selle läbi, tuletan meelde ja õpetan teile ka. Mina tegema sama skeemi väga ruttu. Andke mulle sekund. Keegi seletage mulle, miks mu kaamera mind jälle välja kattis. Me lähme kindla peale täna uut kaamerat vaatama ja me tellime selle uue kaamera täna ära, sest ma olen done.
põhimõtteliselt ma sain oma skeemi valmis ja miski pärast ma kirjutasin kõik ingliskeeles välja arvutud oluline ja ebaoluline. Ja see on põhimõtteliselt Eisenhoweri matrix olukordadeks, kui sa ei suuda otsustada, mis järjekorras oma asju teha. Ehk sa jaotad oma tegevused või to-do listi nelja kategooriasse. Kõigepealt selle järgi, kas nad on urgent või mitte urgent. Ehk eesti keeles siis nagu, kas nendega on kiire või nendega ei ole kiire. Siis teistpidi, kas nad on olulised või ebaolulised. Need asjad, mis on olulised ja millega on kiire, need sa teed kohe ära. Sellest sa alustad. Sellistel päevadel nagu täna ma ei jõuaks siit kastist kaugemal, aga see on okei. Okay. Järgmine on asjad, mis on olulised, aga nendega ei ole veel kiire. Need samad kalendrisse kirja. Lepid isendega kokku aja, millal sa seda teed. Asjad, millega on kiire, aga nad on ebaolulised, neid sa delegeerid. See vist on rohkem mõeldud nagu tööinimestele, et sa annad selle ülesande kellelegi üle. See peaks tähendama delegeerimist. Mina ütleks, et see on nagu sellised asjad, mis ei ole siin oleks nii olulised, aga need on vaja ära teha. Ehk neid lihtsalt nagu tee natuke hiljem ära kui need asjad. Ja siis viimaste asjad on, millega ei ole kiire ja mis on ebaolulised ja neid ära tee üldse. See võib olla vaja peidike modifitseerimist vastavalt sellele, mis sinu jaoks nagu töötab. Ma hakkan pihta. Kell 11 on mul väikene kõne tuntud telestaariga. Me Sydneyga tegelikult, omakata te ju teate, kui see üles läheb. Terjast teata, kui see üles läheb. Mina Sydney on minu uues podcasti hooajas co-host, mis tähendab, et ma võtan ta kaas saate juhiks pardale podcasti. Ma olen väga elevil sellepärast ja meil on kiire kõne seoses kõigega. Siin on kolmveerand tundi aega ja mu goal on selle kolmveerand tunnises saada tehtud seal esimeses vasakus kastis olevad asjad. Irooniliselt öeldes minu õnneks on üks nendest asjadest stoorid, mida ma pean filmima. Ma võtan ennast kogu ma teen need ära ja ma saan hakkama. Näeme teiega peagi. See võitis mult just mingi pool tundi, et ühte sellist väike story mõtisklust teha. Ma ei tea, miks ma nii lähedalt filmin esiteks. No offense, aga te olete mu isiklikus ruubis natuke. Ma loodan, et see kinnitatakse. Ma loodan, et see sobib. Jah. Mul nüüd hakkab see kõne siit nii ka kohe. Mul on endiselt tunne, et ma jään püsti jala magama praegu. Aga ei ole hullu. Me saame hakkama. Mu keha teab, et täna on aega vaktsiini saada. Minu jaoks tundub hästi hirmus see kontseptsioon, et ma tean, et on võimalik, et ma nüüd peale saan haigeks. Sest päris elus sa mitte kunagi ei tea, et ma nüüd võin jääda haigeks või ta mul nüüd võib hakata halb. Ja ma olen hästi see inimene, kellel see, mida ma mõtlen, mõjutab nii otseselt seda, kuidas ma tunnen. Ja mul on tunne, et mu keha teab, et täna on süsti aeg ja ma olen natuke nervous sellepärast. Me Sydneyga tegime väikse kõne seoses podcastiga. Ma näitan teile oma outfitte. Fit check. Meil on väga basic outfit. Mul on minu Nike must pusa sellised uued yoga pantsid, mis ma ostsin Asosest. Need on võrreldes mu eelmistega nagu vähem flare alt, mis mulle väga meeldib. Need on nii mugavad, palju paremas materjalist ka. Selle pusaga on lihtsalt veits, et on awkward pikkus, ehk nagu teda stylida on natuke naljakas. No kurat, noh. Ja mitte keegi ei vaata peale sinu enda. Vanal ajal outfiti vaatamine. Peale korona-aega outfiti vaatamine. Saad aru, et ma olen nervis ja ma lihtsalt distractin ennast. Kotti viskan vajalikud asjad. Mõned kõrvaklapid. Ja lähme lõpuks ometi esimest korda normaalselt välja sööma. Lõunal sai käidud, see läks väga hästi, kõht on pannkookides täis ja ma olen jõudnud vaktsineerima. Täiesti ilma põhjused on mul mingi närv sees. Ma ei tea, kas on mu mingi väikse lapse mina, kes kartis koolis ka süsti saada, või see on lihtsalt see, et sa tead, et sa võid haigeks jääda. Siis mõtlesin, et ma olen tästi veendud, et mul hakkab halb igal juhul, sest ma olen täpselt see veend, kes mõtleb endale mingid sümptomid juurde lapsena, kui meil klassis keegi ei haigeks, siis mul hakkas nii halb ka, et ma pidin koju minema, sest see mõte oli lihtsalt nii tugev. See toimub Tondiraba jäähallis ja ma olen loodan, et me saame selle kiiresti tehtud. Teate mis? Päris hirmus oli. Ma olin väga naelakas transition plaanitud, kus Kati peab mulle vaktsiin tehtud ja ma olen autos niimoodi.
ja see on mingi tehtud, aga see oli väga hirmus tegelikult. Kas ma nüüd olen inimese paanikasse? See ei ole absoluutselt mu eesmärk. Keegi oleks võinud mulle rohkem öelda, et see on okei, kui sa lähed, nagu, kui sul hakkab hirmus, kui sa läheb paanikasse. See on mega palju inimesi. Kõik nad istuvad seal ootavad pärast, et umbes, et kas sul hakkab halb või kas sa sured ära seal. Reas, et see arst, kes mulle tegi, ta oli nii tore. Nagu ta oli mingi, ei ole hullu, rahune, ära üldse karda. Ma ei tea, kas see oli obvious, et mul oli veits nagu spooky, aga ta oli mega sõbralik minuga ja no hea, et see ikkagi tehtud on. Äreva inimesena tahaksin ette hoiatust, et sul võib natuke hirmus hakata, aga see ei ole hullu. Kõik oled mega toredad. Ja mu käsi on nüüd veits valus. Kui ma seal istusin, seal järelvalve selles, siis ma tundsin nagu rinnas kuuma tunnet. Kui need on lihtsalt kuuma külma nagu värinad, aga ta oli siuke, nagu see tuleb, ma tean, see tuleb alati mul ärevusega kõrrest istuda seal, kus sa pead igat asja jälgima, kus sul hakkab halb või mitte. Ja siis sul hakkab rinnus kuum, see on veits spooky. Aga siis ma hingasin ja siis kõik läks üle ja ma annan teile nüüd hourly update, kuidas mul ollaan. Number üks, nad soovitsid väga palju vett juua ja kohvi kindlasti mitte, nii et ma isegi tõin oma täis veepudeli. Ja lähme võtama mõned snackid ja koju puhkama. Hei! Ma olen kodus, kell on nüüd 9, ehk kohe on 2 tundi saanud. Kõik on täiesti fine. Ma tahtsin nagu viimaste sõnadega öelda, et ma loodan, et kedagi see nagu eos paanikasse ei ajanud ja lihtsalt clear up, et minu jaoks see, et see nagu kogu see olukord oli uus ja tundmata ja see oli põhjus, miks nagu mul nii hirmunud tunne tekis. Noh, nagu te olete aru saanud, ma olen terve päev juba väsinud on, nii et ma kasutan võimalust minna mega varavoodisse vaadata sarja ja me vaatame hetkel sellist sarja nagu The Blacklist, mis on nagu mega mega hea. Ta ongi, kui keegi näinud Luciferi, ta on hästi sarnas ülesehitusega, ainult ta ei ole müstiline ja nagu lihtsalt see tegelaste nagu dünaamika on hästi sarnane on mida vaadata ja on väga põnev ja kasutan võimalust homma hommikul kaua magada ja ma lihtsalt väga loodan, et ööga midagi ei juhtu, minu mõttes oli strateegiliselt jube hea saada see õhtul, sest sa lähedki nii kui nii maga, ma puhkud ennast välja ja eks ma annan teile siis hommikul teada, kuidas enesetunne on. Tere hommikust! Vähken enesetunde update, midagi hullemaks pole läinud, ma olen suht kindel, et siit saab ainult paremaks minna. Ma ei oska öelda, kas juhuslikult või nagu seoses selle vaktsiiniga nägin ma terve õudusune nägusid, mis juhtub erandatud igakord, kui ma olen antibiootikumidel. Ma teadsin keset päevad või keset tööd, et see võib sellest olla ja siis see tegi mini peal rahulikumaks. Ma olen mingi rahumari ja sul on tegelikult kõik korras. Ainus on see, et see käsi on nii valus, lihtsalt mul siin laua peal on see põletus haav. Terve see käsi on nagu tuim ja valus korraga, siis ma magasin kas niimoodi selili. Või niimoodi kõhuli. Mäletate, ma olen neilemigi ja ma magan sisse ja siis mul läks reaalselt kell 8:30 uni ära. Kui te mõtlete, miks mu nägu nagu mingi glazed donut on, siis mul on peal selline ensüümi Korea Grown Alchemisti oma. Ma olen nii palju küsimusi saanud, mida ma nahale teen. Ja ma alles hiljuti vahetasin välja täiega palju nahaoldustooteid ja nagu ma ikka veel harjun nendega. Ärge võtke seda kui soovitust, võtke seda kui hauli, mida ma olen oma naha jaoks viimasel ajal soetanud. Üks on selline inkilisti cleansing balm. Kui te ei tea, siis te peaksite meiki ära võtma cleansing balmiga, mitte meigi eemaldus nagu vatipatjade meigi eemaldajaga ja kindlasti mitte make-up wipidega. See on väga halb su nahale, see nagu ärritab ja on halb su nahale. Ta tuleb välja nagu lip balm niimoodi tahkelt. Kui seda nagu kätte vahel niimoodi kiirelt laiale, et siis ta on nagu tavaline vaht, aga ta on nii mõnus nagu, ta üldse ei stripi su nägu pärast ja sellega ma olen oma meiki maha võtnud. Nendalt ma tellisin mingi punnirohu värgiga, siis sellised Korea brandilt katsetan ma hetkel näomaski, mis peaks ka põhimõtteliselt nagu beauty guru moment. Seda ma kasutanud kord nädalas peaks nagu puhastav olema ja see Nessa mask, mis ei tõmba nagu savi niimoodi ei kuiva ära. Ja siis kõige tähtsamasi olen ma näopesukeelina kasutanud inkilisti Salicylic Acid Cleanserit. Mul on nagu ma oleks seda kõik juba rääkinud, minge vaadake mõni mu eelmine video läbi, ma raudselt seal puudutsin seda. Austades, kui keegi küsib nagu mingi, kuidas on ma näonahane heaks, et siis nagu minu oks ei ole mu näonahk tükki aega muutunud enam. Üks, et kui ma kasvasin hormonaalset aknest välja peale, seda ongi nagu väiksed siuksed breakoutid olnud. Te kuulete veel minust ja minu nahahooldus teekonnast. Tere jälle! Ma läksin üles ja kukkusin sellisesse auku, mis on nimega... Ma alustasin oma channel banneri ümber tegemist ja see võttis mul 5 tundi auk. Ja siis ma mõtlesin, et selleks, et kodust välja saada, ma tulin postkontorist oma pakile järgi. Üleüldse, kuna mul vaktsiinist mingid kõrvalmõjusid ei olnud, siis me jätkame seda tavalise vlogiga. Ma tellisin oma arvutikoti, sest fun fact, mul ei ole olnud kunagi arvutikoti, mis on
100%-line lollus minu poolt. Oh my god, kui põnev, ma riided varvuti kotti hauli, issand. Pole midagi nii põnevat varem näinud, wow. Seal tuli sõike laadimist pouch kaasa, mida läheb alati vaja. Ja see oli nagu veid suurem, ehk ma saan teda kasutada oma kaamera pouchina. Kas see pole mitte geniaalne? Mu kõrval istub Laura ja mina olen küll värselt oma eksamid ära teinud, aga tema on 9. Ja meil on sul esimene eksam? Laura on homme esimene eksam, kuidas on emotsioonid? Hei, ma otsin ei filmi. Aga kuidas on emotsioonid? Ütle, see ma ei pea filmima enam. Väga head. On head või? Laura läheb ostab endale eksamisnäkke. Kommenteerige alla, mis on teie eksamisnäkid? Ma võtsin eesti keele eksamile üli palju toitu ja ma sõin reaalselt sellest mingi ühe viiendi korrast. Ma olin nii närvis. Hihi. Kas märkasite midagi peeglist? Ma sain uue kaamera! Lõpuks ometi parem kvaliteet Maria vlogidel! Lõpuks ometi flip screen, nii et ma reaalselt näen ka, mida ma teen. Wow. Miks ei hoiatanud mind mitte keegi, et uue kaamera soetamine tähendab minusugust inimeste jaoks seda, et sa unustad üldse ära, mis videot sa enne tegid. Sa oled nii obsessed ja süvenenud uuesse kaamerasse, selle settingutesse, selle võimetesse, et sa isegi ei pane tähele, et siin eelmise video outro on järsku puuf kadunud, sest sa formaatisid kaardi ära. Formaatisid kaardi ära tähendab, et sa tõmbad kogu mälukaardi puhtaks ja mitte midagi siin alles ei jää. Keegi ei hoiatanud mind. Ma olen lihtsalt nii freaking excited selle kaamera pärast. Kas me teeme vlogi lõppu natuke kaameri nüüd äkki lihtsalt? See kaamera, mis ma soetasin, on Sony ZV-1, a.k.a. Sony esimene ametlik vlogging camera, mis ongi tehtud vlogeritele, nagu mina. Seda kui raske on siia kõrvale mitte vaadata, sest ma ei ole aastaid. Ma pole aastaid on sellist luksust nagu flip screen, nii et ma nagu väga üritan mitte siin kõrvale vaadata, kuigi see on väga tempting. Sain siin paar vlogi tagasi aru, et see on ikkagi lootusetu, et mu vana kaamera filmides ikkagi vastu ei pea. See maksab teha pilti ja ka videot liiga unreliable. Ja Martile ma siis kohe helistasin, lahkelt ta mulle kohe nõu andis. Ma olin nagu mitme valiku vahel, aga ma sain aru, et mu jaoks ikka loeveliga mugavus ja mitte ükskendest teistest kaameratest ei olnud selline seebikarp nagu see ja I can appreciate a seebikarp. See tähendab, et ma rest võtan seda igale poole kaasa, aga äge asi, mis ma tahsin te näidata. Sellel on siuke background defocus nupp siin üleval. Jälgige mu tausta, vaadake, 3, 2, 1. Kas läks udusamaks või? Okei, 3, 2, 1 ma nüüd panen tagasi, vaadake, kas taust läheb vähem udusamaks. Läks! Lege läks nagu, vaadake, tavaline taust, udune taust. Tagasi tavaline taust. Ja see on üks nupp. See on üks freaking nupp. Olsa nagu see rätika lihtsalt nii glamuurne seal tagana. Ma ei oska midagi öelda. Plaan on siia soetada ka siuke vinge lainurk, et te ikka näeksite väga hästi, mida ma teen ja kogu mu sassis tuba siin taustal. Hea meel, et mu vlogid tulevad uue palju parema kvaliteediga ja eelkõige ma näen, mida ma filmin. Ehk ei ole reaalselt nagu raisku läinud kaadreid, mida hetkel on ikkagi mega palju. Nii et jah, kommenteeri ka alla, kas te nägite kvaliteedi erinevust. Mu järgmine vlog on juba täielikult selle kaameraga filmitud nii, et ma olen nii excited. Mu nagu motivatsioon vlogimiseks on kohe lihtsalt. Ma ikkagi ei hoia teid kauem kinni ja tänan teid, et te seda vlogi vaatsite ja kui vaatsite lõpuni, siis eriti musid kallid teile. Ja üleüldse, ma ei tea, kui väga seda on olnud märgata, aga ma olen olnud lihtsalt nii elevil, et uuesti filmida, vlogida. Kui te seda kuulate, on ka minu podcasti teine hooaeg launchinud, ehk kindlasti minge kuulake, olge osa sellest kõigest ja tegelikult väikene saladuse loori kergitamine. Järgmises vlogis ma võtan teid kühele salvestusele kaasa, kuidas meil kuus välja näeb, see nii lahe, ma olen obsessed, nii et ma näitan teile ka. Miks ma ei suuda oma piissane teile lõpetada, aga mis värk sellega on? Nii et olge tublid ja näeme teiga juba järgmisel pühapäeval uue vlogiga. Tšau! Freaking kvaliteet, mees! See autofookus, vaat seda. Vaata ja mina, käsi. Mina, käsi. Tai, tšau!